düşerken bitti. Evet. Geliyorum. Hadi gel de göreyim. Yol buldu orada. Çok kötü ya burası. Geliyorum. Işık uygun değil. Kendini açıktan söyleyeyim. Ekip aşağıya mı döndü? Aşağıya mı döndüler? Gitmiyor muyuz? İleriye doğru da gidiyor. Dönüş kararı. Cevap arkada demişler. Ben şişeme su doldurayım arkadaşlar. Bir bardak ayran, kaynanası, bir büyük Tekirdağ rakı tüm insanları yaşatır. Şaka şaka demişler. Isırgan otlarıyla çok güzel börek yapılır. İnanılmaz. Çok kaliteli bir börek. Vallahi canım bir çekti ama. Ne biçim olur biliyor musun? Federe yedik artık. Kaydanası çok daha ölmüş. Değişik. Çok güzeldi. Harika. Karavaki'deki kaynağı. Tam bir falan hani amatörler gezip antrenman veriyoruz. Vallahi günaydın. Hanımefendi merhaba.
Sen ne yaptın Sinop'ta? Sen patladın mı? Boş geçti. Bana ne yiyor? Gelin. Selim abi helal olsun be. Size göre nasıl bir karar Evet. Sınırsız balık bilmem ne. Dedim ya adama gideyim ayıp olacak ya.